Mahoro kuri mwebwe mwese mwashimye kudukurikira kaze muri ano makuru mu Kirundi tubashikiriza tuhera ku ngingo nkuru zikurikira. Umushikiranganje wa mbere wa leta y'u Burundi yemera ko agiye gufasha gutora umuti w'ibibazo bihanze ishigwa mu ngiro ry'imigambi jeje iterambere mu Burundi. Ivyo ngo ni nk'ibijanye no kubura amafaranga y'agaciro n'abakozi bakena iyo bagiye barahindura ubuzi baje handi nkuko vyashikirijwe n'umuvugizi wiwe. Muri nondwi yahariwe umukenyezi tubasangiza intahe y'umwigeme Emeline Shemeza asanzwe agendana ubumuga bwo kutabona neza, akaba akora umwuga wo kumenyesha amakuru. Murabikurikira mukanya mw'idonido ryano makuru. Dasubiye kubaramutsa reka no makuru tuyahere mu bijanye n'ubutunzi. Ibanki nkuru y'igihugu ngo yiteze ko umurindi w'iduga ry'ibiciro uzogabanuka gushika ku bice 8% mu mpera z'umwaka w'ibihumbi 2025. Ni mu gihe mu mpera z'umwaka uheze uwo murindi wari ku rugero rw'ibice birenga gato 20%. Ivyo bikaba vyashikirijwe kuri uyu wa kane n'urongoye iyo banki nkuru y'igihugu hari ashikiriza icegeranyo c'itunganywa ry'amafaranga mu gihugu mu gice ca kane c'umwaka w'ibihumbi 2023 hamwe no gushira habona itunganywa ry'amafaranga ivyo bita politique monétaire mu rurimi rw'igifaransa mu gice ca mbere c'umwaka w'ibihumbi 2024. Mwari mumaze iminsi mubona yuko ibiciro vyaduze na cane ibiciro by'ibifungurwa. Ubu rero ico tuko turabona nuko iryo duga ry'ibiciro riko riragabanuka, riracyahari mugabo riko riragabanuka nkuko babivuze. Ikintu twabonye ico no kwita nka fenomene twabonye guhera mu 2022 aho urugero rw'ibiciro twabonye ko rwatanguye kuduga, bikaba bizanana nkuko twabisiguye, bizanana n'umwimbu cyane mu burimyi, bikazanana n'ivyo twita inflation importante, kuvuga ibiciro bivuye hanze, kuko mwabonye ko Burundi n'ubu buracagurira hanze cyane. Iyo rero ibiciro biduze hanze no kuvuga ko bica biza mu Burundi byazimvye, bikaca bizanana no kwiduga ry'ibiciro cyane ibiciro by'ibitoro, kuko navyo nyene murazi ko mu miseze navyo byari byaduze. Ariko naho bimeze gutyo mu ntegekanyo ivyo twita prevision twabonye yuko iduga ry'ibiciro rizogabanuka, ritazomera nko ryari rimeze mu mwaka uheze. Ko mwaka uheze twari ku rugero rw'ibice 28%, ariko muri amezi 3 ya mbere twibaza yuko tuzoba turi nko ku 15, hanyuma mu mpera y'umwaka bizogenda biragabanuka kugera aho dushikira ku bice 8. Izi ingingo za politique monétaire ni ingingo zimara igihe gito, igihe tuba tubona yuko hariho ibintu bitameze neza, ivyo bita stabilité macroéconomique. Iyo tubona yuko hariho iyo ifaranga riko riratagaciro canke iyo tubona ibiciro biko biraduga, izi banki nkuru irafata ingingo zo kugira ngo itanga agahengwe mu mwanya mutoyi. Ivyo rero tumaze kubona ko biko bigenda neza, tukabona ibiciro biko biragabanuka, nta kibuza yuko izo ngingo tuzigaruka kuko tubigira ku mezi 3. Ubukene bw'amafaranga y'agaciro n'abakozi bahindagura baja gukorera handi ni bimwe mu bihanze abakorera mu migambi ijejwe iterambere. Bikaba vyashikirijwe kuri uno wa kane mu nama abakorera muri ico gisata bagiriraniye n'umushikiranganje wa mbere. Umuvugizi wiwe akavuga ko izo ntambamyi ziheza zikabuza ko ibikorwa iyo migambi yari yihaye biranguka neza. Kwari kuraba ibikorwa aho babigejeje ku rubuga, hamwe no kuraba aho bagejeje gukoresha ubwo buryo bwahawe igihugu c'u Burundi butanzwe n'abasanzwe babuherekeza mu iterambere. Rero abo basankuza bikorwa abakurikirana iyo migambi bashikirije ibitari bike vyoba ari nk'intambamyi kuboba kumbure bata ibice aho bageze bitashimishije.
bashikije rero intambamye bagiye baragira ariko nyakubahwa mushikanganje wa mbere yababwiye ko bigaragara yuko izo ntambamye igituma zoba zitatorewe umuti kwabaye ukutavugana n'abashikiranganje basanzwe begwa n'iyo migambi bariko bararangura. Aca bahamagarira rero yuko ivyo bariko barakora vyose ziba intambamyi biba n'ibindi ko boja barabimenyesha abashikiranganje basanzwe bakurikirana iyo migambi bariko bararangura. Bashikirije n'ikindi cyane cyane twovuga cerekeye igitoro, aho bavuga yuko ibikorwa bimwe bimwe byoba biriko birahagarara kubera ko bataronka igitoro uko bavyipfuza. Nyakubahwa mushikanganje wa mbere yabonye ko iyo ntambamyi ifashe mbere agira ko abemera yuko ko leta y'u Burundi igiye kuraba ingene abasanzwe barako barangura iyo migambi boshobora kuronka ico gitoro, kuko yavuze ati ico gitoro kitabonetse ibikorwa ntibiheza ngo biranguke ku mwanya, maze nabo mu nyuma ni hamwe basaba bati duhe umwanya w'inyongera, kandi uwo mwanya w'inyongera nawe utwara ubundi buryo. Yabemereye ko mu mezi 4 azosubira guhura nabo kugira ngo arabe ko ivyo yabasavye vyoba vyagiye mu ngiro. Amakuru twabateguriye arabandanya. Ishirahamwe Regidezo ritanga umuyaga nkuba n'amazi riramenyesha ko abanyagihugu bagiye kuzoronka gahengwe kanini mu bijanye no kuronswa umuyaga nkuba imbere yuko uku kwezi turimwo kurangira. Umuyobozi mukuru w'iryo shirahamwe akamenyesha ko ibikorwa biriko bituma umuyaga nkuba ugenda uracikagurika vyitezwe ko birangira imbere yuko uku kwezi kwa gatatu turimwo kurangira. Ubu turiko turagira igeragezwa ko kwita ko ari nk'ijyanyuma ryo gushira umuyaga nkuba wa Rusumo Force ku mihora yacu, no kuvuga kuwakira burundu hamwe n'umuyaga nkuba ku rugomero Kabuye 16. Ubu ku rugomero rwa Rusumo Force hariho amagrupe atatu. Ayo magrupe atatu canke twokwita groupe turbo generateur zitatu zitanga umuyaga nkuba ungana na megawatt 80. Muri izo groupe zitatu yari imaze imisi iri kwirakora yari imwe, twaza turakuranwa hagati y'u Burundi, u Rwanda na Tanzania. Ubu rero groupe igira kabiri yaheze, ni ya gatatu turiteze neza kwizohera itariki 13 z'ukwezi kwa gatatu. Uwo muyaga nkuba rero turiko turawuzana ni umuyaga nkuje wiyongera ko twari dusanga dufise. Hariho ivyuma bitegeza kuwakira. Ivyo vyuma kubera baje umuyaga nkuba mwinshi tutari twiteze, birasaba ko bimwe tubisubiriza tugashiraho bifise ubushobozi buhuye niyo muyaga nkuba tuzanye. Ibiri navyo ibishaje tukabisubiriza tukagira na modernisation, uko hariho n'umugambi twateza kugira cyane wa extension, kwagura igituro kinini ca mbere cy'igihugu, kuvuga igituro national ya Kamenge. Iyo extension niyo itegezwa kutuma iyo miyaga nkuba iva kuri maguriro ngo binoshasha dutegezwa kuwakira umuyaga nkuba. Rero extension twarayikoze, ivyishi turamaze kubikora, naho hariho tuntu tukiriko turakora neza ngo duheze. Rero iryo cikagurika mubona usanga rimwe matamatara hari n'ivyo bikorwa turimo. Ivyo bikorwa turimo kugira ngo umuyaga nkuba uri kuraza tuwakire neza atangorane uteye. Hanyuma ku rugomero Kabuye 16 nago nyene tumaze iminsi ishika 3, ndize neza ko mwabonye amatangazo, twarahejeje kurakorda kuri rezo. Ubu ni kuvuga umuyaga nkuba uzova kuri Kabuye 16 urashobora kuzoza ukashika mu gisagara ca Bujumbura muri poste nationale. No cangira ko ndemesha bene igihugu ko ikibazo c'amatara kigiye gutorega umuti burundu. Mu ndwi yahariwe umukenyezi, umwigeme Emeline Shemeza ni watubwira ibijanye n'ubuzima bwiwe, akaba agendana ubumuga bwo kutabona neza. Muri ubwo bumuga asanzwe akora umwuga wo kumenyesha amakuru. Mu buto bwiwe
gwarakurikiranye amashure mato mato mu Burundi araheza arabandaniriza ndetse no mu gihugu c'u Rwanda ngo nakaryo kuri we ko guhamagarira abandi bigeme bagendana ubumuga kwitaho iterambere ryabo. Jewe kuba nashitse hano muri Radio Kadoza FM nsanzwe nyine nkunda uwo mwuga amsanzwe nkora ibiganiro by'abagendana ubumuga aho ngerageza kwerekana ko abantu bagendana ubumuga bashoboye kugwiza umwimbu bashoboye gukora ibintu bitandukanye nk'abandi nkuko ikiganiro canje gisanzwe citwa natwe turashoboye intambamye ntizobura nkuko nabandi basanzwe bahura n'intambamye mu mwuga kumenyesha amakuru ni intambamye nk'izo abandi ba journaliste basanzwe bahura nazo nk'akarorero kuba uriko urarondera nk'inkuru ku muntu nkanje sanzwe nkora ivyo biganiro murabizi ko agateka k'abantu bagendana ubumuga hano mu gihugu cacu c'u Burundi kataramenyekana cane canke katubahirijwe rero usanga ndiko ndakoresha nk'abantu basanzwe bafise amikoro make ugaca usanga rero barakeneye ko uja kubasaba ikiganiro hari ikindi kintu wabahaye ivyo rero ni ntambamyi déplacement ugasanga abantu bagendana ubumuga kwiyunguruza biragoye rero bikangora kugira ngo nshobore kuba déplacer ndabazana muri studio umuntu wese agendana ubumuga akwiriye kwiyumva akwiriye kumva yuko kuba yaramugaye bidashobora kumubuza amahirwe ahubwo akwiriye kuva hasi agakora agahanira agateka kiwe kugira ngo nawe agaragaze by'ukuri ko ashoboye abafise uburyo bwo kwiga no bahimiriza kwiga guko burya iyo wize hari umuririmbyi yaravuga ngo kazuza keza ngo kari mwikaye kwiga nivyo vya mbere nivyo bituma umuntu ashobora kugira akazuza kiwe keza rero abafise uburyo bwo kwiga bo kwiga na cane abavyeyi bakabisha mu mashure kugira ngo bashobore kugira ubwenge bashobore kugira ubumenyi. Ukurangiza no makuru tubamenyeshe ko abakinyi 29 aribo batumwe ko n'umumenyereza w'intamba mu rugamba kugira bitegurire inkino zibiri za kivandimwe zizohuza Uburundi n'ibihugu vya Madagascar na Botswana hagati y'amagenekerezo ya 22 na 25 kuno kwezi mu gihugu ca Madagascar. Muri abo bakinyi bane gusa nibo bakina mwihiganwa rikuru rya Primus League. Uwo mumenyereza akamenyesha ko urugero rw'abakinyi mu Burundi rugenda ruraduka. Kindi naco iyi ni selection turaba abajanye ibyo dukeneye no kuntu bariko baraduga. Twebwe duhamagara ama division turahamagara kwanza ubushobozi bw'umuntu turaje tuna ashobora kuduha ico twitaho iyo turavye ubushobozi bw'umuntu nico ashobora gutanga ivyo ama division navyo ivyo ni nimwe mu bikuri nimwe mu byandika kenshi ngo kurikiranga twe turaba kwanza ubushobozi nico dushobora kumukura kugira ngo aduhe umwimbo dushaka hanyuma ndiko nkomoje kuce kibazo cyane mu kukirangiza neza ndibaza ko byatangaje kumva baza ko ari baki habwo tugeze kuri bane hari igihe hahamagaga umwe cyangwa nawe nanahamagagwe mugabo urumva ko bariko bageze kuri bane kandi hari nabandi ariho bakiva ngaha nta n'umwaka barahiza bavuye ngaho bagiye turakurikirana bariko baraza nico gushima ahubwo twokongera ingufu kugira ngo babandanye kuduga nabo tunabashakira ahubwo nabo nyine ko bakwiye kujana hanze kuko birakenewe ko bagira yindi challenge nini nico gituma tubankuraje nabo kugira ngo bashike kure. Aha niho amakuru twari twabateguriye kuri uno munsi duciye tuyagarukiriza ndabashimire mwebwe mwese mwashoboye kudukurikira ndabifuriza n'ibihe vyiza.